Jade log me the sauna. Couple new meditation to me. That is so dangerous! Whoa! Oh, this is funny. Na príomhscéalta náisiúnta agus idirnáisiúnta áléibh Micheál Ó Lyon tá cinenne déanta ag Chancellor na Breataine George Osborne gan banc alla agus a bháthar chomhlacht Royal Bank of Scotland a Ryan. Se láfrééis háachtar maidin ní I cheanna, Tá mis cholará a chola. Rud is dacra dom I héal ná fáil suas maidin teigtí an scoil gaag meall suas go leú maidin agus ní málam a bheith gáil suas ní málam an maidin. Fúlam é. I gaiirí ag go maidin, like, I'm just, no. Tréachta agus le sciúil. A reach. Booyah. Is Michelle Lauren agus tá mé sé blina déagdíis agus is bralam fécant YouTubers. Duna is fearlam ná Zoella. Hoshi ó an Breton agus hoshi ochtar blina déagdíis. Sleep here with a little button, and the collar I just thought was so super pretty. It's got tiny little pearls on it, and also I think it would look nice in the colder months too, with the jumper on top and just the collar poking out. So really liked that. That was Gagwer Trish má overvala agus na dainir Team hús go dtí má seamra agus féacham ein slice YouTube agus anis ha mé ag féachant an One Direction Vivo. Is
Brawl on One Direction as is féidir leat fécant. Siad haimpel má seamra ar fád. An rud is fearr I mo héal faoi láthair ná mo cairde. An rud is fearr mo héal faoi láthair ná an soccer. Ceol nó anmhí agus mo clán agus cóide. Lán rudaí. Pís crack a bheith gom gach lá, crack le mo cairde agus even gom bheith gimmert sport agus tá mé an sásta ar scúil so saoil amach gom. Beidir mo cairde agus na daoine mo hial rudaí is táhaachta agus ma Ellen tá déal an cónaín seo bása síl an ggó sin sin tá jazz agus teasta gahan duine agus tá muid costa teile mór bháin. Dása. Bunam solta agus tábha sa bheith gimmert peil géalach. Dimar ón bhí mé 7 agus is brálam a bheith gimmert. Na rudaí is brálam sa saoil ná mo chairde siad arás agus is brálam sa ceol agus brálam sa ag cócrocht freisin. Drapdort body agus taim ag siúlóid na sléimhte agus gánaí sin nílas gan cá mé. Curann anmhí áthasarm capal go háirithe a brim stóblaí agus téimigh marciíodh capal gach seachtain is brálam na capal. Ag sein ceol mé féin le mo chairde agus mo bheanna ceol agus ag éisteach le ceol. Daoine a bheith sásta ar sé áthasarm. Mis Ethan Irene, Tom Nidiag agus is scoláir mé, Tom McConey a Loch Gorman ar an ferm. Sin mar scéal. Tom in bhríon dearnach a gláis na hoscail Corcaigh agus im lína beg céim na halína gom I Gaeilge agus Star ach ba ceart go mbeadh méim ar mheor. Cé bhéad anna bheith atá gom? Bhí an seoigh mé sin. Tá go bháile chun mo hisismóirí eáil agus mo cáirde agus mo de fuair agus mo de thar agus gan éiris mo fetaí agus na hana bheith atá sa tíir an bherm cumá. Gan deis tá saoil na cathrach, curthaach agus gnóthach ach nuair a thug mháile tá na bharcanna agus an ciúnanas. Tá sé níos fearr. Stólam an rud is táchtach a dtí agus a saoil
nó go bhíonn a lán cóide acu agus go máú ag teachtar scoil agus nach bíonn siad ag buíocht agus go bhíonn measachá ar chéile. Cóirde bheitcha, cóirde maithe a leanan lo go deo. Má cóirde stólam. Ja, nó an tá cóirde an háach ach. Like, capan mar ahé gur nó is sochtaí mar héal faoi láthair ná. Today, like, chuann teannach go breúin. Well, íach go leor daoine seo míis ach soin artist, tuamáil sa artist agus ach má ansásta lei sin. An móril héan nar tá tú óg, tá arthanrad agat néal rud ar bheith an bheith bartha faoi. Agus tá arthanrad asta chóir, is féidir le rud ar bheith dhéanamh mas méon leat. Tá anchuid rudí an déitá like an idirlíonú Facebook ní mar sin, but ag dearan le ní ceapan gohfuil rudí ahar an méid sin an ceapan fós gohfuil rudí is cóirdas agus clán agus gach ruidir nó sin na rudí is ábhachtaí. Sílam go daoine i ggéirí i dhéana cruthú nar bhíonn siad óg, so sin an rud stafta an féinúlacht. Leir with le níomh. Níomh ní cronín, rochta TCD. Lein go le rágat, rochtas na gailge sin. Támuid bailthe nniu chun dul go rochtas na gailge 2030. Gan ar an slú mór. So bheith na fágáil gceann lethir cléig an bheith go leir hartar leis cethir. So ag suú go mór leis? Suú go mór leis, bhíte aonanta gachlaíonn an bíon cilární níos far ná leis ceann de ná, so rochtas so táid ar bhí. Okay, go mír mágus le léirlumm. Slán! Díomh is Mr. Marie Shaler agus fáilseoh chuig má. Tá an seo le cum gcuileach TCD agus tá chun ar bailach dhéanamh síos chuig arachtas na saona 2030 agus mar féile bheicáil tá scaismíní ar gach den an seo agus ba sibh do leanú do bhar fad agus go feic sibh chunatá an saoil mar den óg in airan a láthir na thóra, so sílan go bhfuin sibh antána bhas. Ní féilm focailachar is just i gcónaí an deirseach na tear, like sa chéadhín sa chláiste níor bhaithna go mar mór an daoine. Agus chair sé go mórlam teachtar cóide nua bhí fáilte mhór i gcónaí chuirtar fáilte mhór raibh gacha aine nua a hagan like, leis an chláiste agus fiú hí san sin tá gach an lánsásta leir lena chéile agus just crack a bhacaí le gacha aine. Léir musanis le gachtainna tá feicigh? Tá dír chun tusaigh fáin chuig choláin inis agus tá gachtainna ag siúil go mór leis. Agus tógadh an Astra Timple ceirhar glas dólam so go bhhaid in ar gola san thuras ar fád, bó siar feicimid an sin.